KMTV channel or torfóttun aijja 5 tarík August 2023 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecót sára loi de Ruáingga musolmanor repatriation or ham cúru goríbar babote din mukorror goríbolla buliyóre Bangladec, Caina, Bormar nomainda ókkol loiyóre boiçókot boi mocuwara gorér en hoiyóre Bangladecór foren ministaror ofisor torfóttun elan goijjé. Cinaiye program goríyóre Ruáingga musolman ókkolóre repatriation goríbo hoódde inor babote National Unity Government or torfóttun insánor hókkor mamlar babote ham goríbolla Union Minister hísabe zimmadar diyé de Oo Myo Min or nozoriyaré boyan goijjé. Bormar military hókumotor lidar Min Aung Hlaing e hítattun biccác lage de manúic ókkol loiyóre noiya goríyóre arommotto hókumot mozbut goríyóre banaiyé. Bormar decór zaga ba zagar mazé PDF adde Bormar military dormiyanor lorair halotor hóbor, Naijar hóbor, Racia adde Yukrenor dormiyanor lorair halotor hóbor. Amerikar furan president Donald Trump e búçor mazé hóñçiyóre baade power re thikai rakíbolla kucíc goijjé de inor babote kuçor mazé goto hailla hearing diyé de héçe hítattun kosúri nai en hoiyóre boyan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tafsiror sáte boyan gora zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gora zar. Bormar hókumotor genocide kaiyoré Bangladecót sára loiyé de Ruáingga musolmanor repatriation or ham cúru goríbolla din mukorror goríbar babote Borma, Bangladec, Cinar nomainda ókkol boiçókot boiyóre mocuwara gorér en hoiyóre Ogostor 3 taríkor mazé Bangladecór foren ministaror ofisor torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Selehilia Sabarin hoóde híbaye midiyar press conference goríyóre boyan goijjé. Ruáingga musolman ókkolóre joldittú joldi repatriation or ham cúru goríbo en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Arkan state or mazé Ruáingga musolman ókkolólla honó janor malor security r guarantee nai. Power re hári loi de Bormar military lidar Min Aung Hlaing e nize baze Ruáingga musolman ókkolóre genocide goríyóre Bangladecór mazé duñrai diyé de Ruáingga genocide or asami híte bad baki asé de Ruáingga musolmanor hókore no der. IDP camp or mazé asé de Ruáingga musolmanor mamla yó faisala goríyóre no der. Ehón Arkan state or mazé Ruáingga musolmanor janor malor security r honó guarantee nai, Ruáingga musolmanor decittar hók no der. Ek zagattú ek zagar mazé solafira goittó no der. Thaim ibár mazé Ruáingga musolman ókkolóre repatriation no goríbolla buliyóre UN óite sára duniyaiye Bangladecór hókumotoré aros gorédde thaimor mazé Bangladecór hókumote Cinaiye program gorédde Ruáingga musolmanor repatriation or ham joldittú joldi cúru goríbo en hoiyóre elan gorér. Bormar military r hókumote pilot project program goríyóre foila sátor mazé 1176 zon Ruáingga musolmanoré repatriation goríbolla kucíc gorér. Híba kamiyab óile 7000 foijjonto Ruáingga musolman repatriation goríbo en hoiyóre elan gorér. Bormar military r hókumote repatriation óibo de Ruáingga musolman ókkolóre Mondur uttor saide accíl de hítararé nizor nizor farar mazé zaga dibo. Yar age Sempiya buli hoiyóre IDP camp ot dol goríyóre fara baindíl de fara hínor mazé zaga no dibo en hoiyóre Cinar foren ministaror ofisor torfóttun ASEAN or babote zimmadar diyé de Ten Shi Chung e Julair 31 tarikot Bangladecór mazé sofor goríyóre Bangladecór foren ministar ókkol loi dol óil de thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Ruáingga musolman ókkol repatriation óibo de hítararé yar age Bormar military r hókumote Sempiya buli hoiyóre fara banaiyé de héndilla IDP camp or mazé eribo en hoiyóre boyan goijjíl. Ehón sára duniyaiye pressure donor zoriya Bormar military r hókumote Mondur uttore accíl de Ruáingga musolman ókkolóre nizor nizor bíçar mazé zaga dibo en hoiyóre boyan gorér. Hál các goré de hítararé hál cácor samana Massá de hítararé massá de samana ókkol dibo, en hoiyóre Bormar militarir hókumotor torfóttun wada diyé de yián Cinar foren ministar Bangladecór mazé sófor goijjíl de thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Cinar foren ministar híbaye Mondur uttore accíl de Ruáingga musolman ókkolóre nizor nizor farar mazé, nizor nizor bíçar mazé zaga dibo en hoiyóre elan goijjé. Kintu Mondur doine accíl de Ruáingga musolman ókkol híinoré hondilla goríbo iínor babote elan nogoré. Iínoré sailé yar age Bormar militarir hókumote Mondur doine asé de fara ókkolóre Cinar fektori karhána kúlibolla bóliyóre Cinare de felail. Híyaloti Mok ókkolé Mondur doine Ruáingga musolman ókkolóre zaga nodibolla bóliyóre egeza Bormar militarir hókumotóre aros goijjíl. Iínoré sailé Bormar militarir hókumote Mondur uttore asé de hítararé nizor nizor bíçar zaga dibo, Mondur doine asé de hítararé hondilla goríbo, iínoré elan nogoré de, iínoré sailé Mondur doine accíl de Ruáingga musolman ókkolóre nizor bíçar zaga nodibo de yiánoré dehá zar en hoiyóre Ruáingga siyasotoré bafe de murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Bormar militarir hókumote koum adde dórmo forók gorí, zulum gorí, jenosaid goríyoré, bola zuriyoré Bangladecór mazé fargará diyé de Ruáingga musolmanor mamlar babote National Unity Governmentor torfóttun insánor hókkor mamlar babote ham goríbolla Union Minister hísabe zimmadar diyé de Aung Myo Mingor nozoriyaré boyan goijjé. Aung Myo Minge boyan goijjé de héçe Arkan Stateot hom sóinggo asé de Ruáingga musolman ókkol oinno koumor dóil hítara yó hodún bacinda en hoiyóre híbaye foila sáator mazé boyan goijjé. Bormar militari adde Cina miliyóre Ruáingga musolman ókkolóre repatriation goríbolla kucíc gorédde iín siyasi mamalattú faida hásil goríbolla bóliyóre kucíc gorédde, duniyaré boóñt dibolla bóliyóre kucíc gorédde en hoiyóre Aung Myo Minge boyan goijjé. Ruáingga musolman ókkol repatriation óile hítarar demand gorédde hók híin beggúlun fai fara foribó, héndilla hók sára Ruáingga musolman ókkol repatriation noówa foribó en hoiyóre boyan goijjé. Iínoré saiyóre baade sára duniyaiye Bormar militarir hókumote boóñt dibolla bóliyóre kucíc gorédde, iínor mazé cámil nóoibolla bóliyóre National Unity Governmentor torfóttun insánor hókkor ham goríbolla ministar hísabe zimmadar diyé de Aung Myo Minge boyan goijjé. National Unity Governmentor mazé zedún niki hásti ókkol asé, híinor bútore Aung Myo Ming hoóde híbaye Bormar táite lóti Ruáingga musolmanor hók, Ruáingga musolman ókkolóre foon zorurot en hoiyóre egeza boyan goittó. Aung Myo Ming hoóde híba Bormat accíl de thaimor mazé niusor midiya uggúar mazé editor hísabe ham goittó. Nius híbar mazé egeza Ruáingga musolmanor hók, Ruáingga musolmanoré dibolla bóliyóre híbaye niusor mazé lekító. Cinar foren ministar híba Bangladecór mazé sófor goríyoré Bangladecór foren ministar ókkol loi dol óiye de thaimor mazé Bangladecór foren ministar Doktor A K Abdul Mumene Ruáingga musolman ókkol repatriation óite hítarar janor malor sikuritir garanti loiyóre hítarar monca mozin wapes ói fara foribó de yiánor babote yó mocuwara goijjé en hoiyóre Bangladecór foren ministaror ofisor torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Seheli Severin hoóde híbaye midiyar pres konfarens goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Pawaroré hári de Bormar militari lidar Min Aung Hlainge hítattún biccác lage de manúic ókkol loiyóre aramotto hókumotoré mozbutor sáte baindé Naingendo Sime Ócore Kaunsi buli hoiyóre nam diyóre hókumot baindé de hókumot íbaré 2008or kanun artikel nombor 419 nombor mutabek furan hókumotot accíl de manúic ókkolóre bodoliyóre noiya noiya manúic ókkol diyóre aramotto hókumot baindé en hoiyóre Ogostor 2 tarikor mazé Bormar militarir hókumotor torfóttun elan goijjé. Hókumot baindé de híbar mazé yar age Naingendo Sime Ócore Kaunsi ukóta accíl de Min Aung Hlainge ukótar zimma loiyé. Su Wing ore dui lombor ukóta hísafe zimma diyé. Duriya Bucoji Aung Dwe, Bucoji Ye Win hítararé tuepe atuaremu hísafe zimma diyé en hoiyóre Bormar militarir hókumotor torfóttun elan goijjé. နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီ buli hoiyóre nam diyóre hókumot bañdí de híbar mazé membor hísafe ဗိုလ်ချုပ်ကြီး တင်အောင်ဆန်း၊ ဗိုလ်ချုပ်ကြီး မြထွန်းဦး၊ ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီး မိုးမြင့်၊ ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီး စိုးထွန်း၊ ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီး ရာပြည့်၊ ဝဏ္ဏမောင်လွင်၊ ဒေါ်ထွေးဘူ၊ ဖူးရေအောင်သိန်း၊ ဒေါက်တာ ဘရွှေ၊ စွမ်းလင်း၊ ဦးရွှေရှင်း၊ ရန်ကျော် híinoré cámil goijjé en hoiyóre Bormar military hókumotor torfottún elan goijjé. 2008or kanunor article nombor 419 mutabek kessú hókumotor zimmadar ókkolóre hamottún félai diyé en hoiyóre Bormar military hókumotor torfottún elan goijjé. Bormar military leader Min Aung Hlaing e ehón Bormar decóre hókumot gorédde thaimor mazé hítattú nabiccaci asé dé manúic ókkolóre hamottún félai diyóre baade hítar biccaci ola manúic ókkol loiyóre hókumotóre mozbut gorí baindé dé en hoiyóre Bormar siyasotóre báfe dé murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Kachin state or Waimo buli hoiyóre town asé dé híyanor elakat Maliyan buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé KIA ye July 3 tarikor mazé Bormar militarir gáñthi ekkánoré kobza goríyoré baade July 4 tarik goto hailla Bormar militari ye jet plane diyan tinnán loiyóre eleka híyanor mazé becá-becí bumbari goijjé. Mijinar uzu zade Bemo buli hoiyóre rasta asé dé, rasta híyanor mazé 10cúa foijjonto militari terang ókkol zaiyóre háñçar lain loiyóre yó becá-becí dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol mariyóre larái salaiyé en hoiyóre KIA torfóttun elan goijjé. Héndilla Kayin state or mazé Yonlebi buli hoiyóre town asé dé híyanor elakat KNU r 3 lombor themma asé dé híyanor mazé yó August or 2 tarik, 3 tarik, 4 tarikor mazé Bormar militari plane loiyóre helicopter loi bumbari goijjé. Ar dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maronor zoriya eskulla fuain uggúa só manúic dui tin zon moijjé, fañs só zon zohóm óiye. Ceng state or doin saide Mubiye, Pekum, Pollong adde Kaiya state or elakar mazé Bormar militari power ore hári loiyóre baade 2023 July macor bútore bekusuri public 516 zon foijjonto mari félaiyé en hoiyóre insanor hókolla ham goré dé Kayingor tonzimor torfóttun elan goijjé. Goto háftar mazé power ore hári loiyé dé Afrikar Naija buli hoiyóre dec asé dé híyanor mazé militari re support goré dé cót cót manúic ókkol rastat neeliyóre horotal goijjé. Hítara horotal goijjé dé héçe ehón Naijar mazé cót cót dóri bebsa wagera ókkolor uore pabondi lagaiyé dé iínoré joldittú joldi kúli dibolla buliyóre horotalor mazé abas diyé. Afrikar dec ókkolor ECOWAS buli hoiyóre cót cót dóri bebsa wagera goré dé tonzimor dhái asé dé híbaye Naijar mazé militari ye power ore hári loiyé dé yíanor babute cót cót dóri bebsa wagera ókkolor uore pabondi lagaiyé. August or 6 tarik roibaror bútore president ore bon goijjé dé híntin joldittú joldi eri diyóre power wafes gosái dibolla buliyóre aros goijjé. Ossé zodi no dile bol estemal gorá foille estemal goríbo en hoiyóre Afrikar dec ókkole húciyari diyé. Amerikar president Joe Biden o power ore hári loiyóre dóriyóre bon gorí raikké dé Naijar president Mohamed Bazoum hodé híbare joldittú joldi eri dibolla buliyóre aros goijjé. Naijar decór siyasi mamlare siyasi rasta loiyóre bonot boiçókot boiyóre faisala gorí faribó dé yíanore acá gorír en hoiyóre Cinar foreign minister or ofisor torfóttuno elan goijjé. Naija buli hoiyóre dec asé dé híyanor mazé musolmanor extremist ókkol becá-becí bari zargói. Dec sóli no faribó dé héndilla hálot óiye dé hétolla buliyóre hálotor uore power ore hári luwa foijjé dé en hoiyóre Naijar military general Abdur Rahman Ramani hodé híbaye boyan goijjé. Raciyar hala doijjar mazé Raciyar fanir zaáñs ekkánore Yukrene drone loi hámla goríyoré larái salonor zoriya larái zaáñs yían keliyar nuksan óigiyoi en hoiyóre Yukrenor hókumotor torfóttun elan goijjé. Raciyar hókumotor torfóttun elan goijjé dé héçe eleka híyanor mazé Yukrene drone duwa maijjé dé híinoré añára thíkiyóre nuksan gorí faijjé en hoiyóre elan goijjé. Kintu Yukrenor torfóttun elan goijjé dé héçe híyan micá hotá, propaganda gorédde en hoiyóre boyan goijjé. Yukrenor hókumotor torfottún elan goijjé dé héçe Raciyar fanir zaáñs yíanor mazé 100 foijjonto militari accíl. Fanir zaáñs yían dron loiyóre hámla gorónor zoriya keliyar nuksan ói giyé dé hétalla buliyóre manúic accíl dé híin ó beggún mori giyé dé héndilla hálot dehá zar en hoiyóre boyan goijjé. Raciyaye ehón Yukrenor hala doijjattún Yukrene baró decór mazé moida óite hána cis ókkol saplai goittó dé iín saplai goittó nodedde thaimor mazé Yukrene dron loiyóre hala doijja híanor mazé fara gorédde Raciyar fanir zaáñs ekkánoré bumbari goríyoré nuksan goijjé. 2020 mazé Amerikat bút goijjé dé bút híbar mazé óriyoré baade yó pawaroré thikai rakíbolla buliyóre kucíc goijjé dé en hoiyóre Amerikar furan president Donald Trump olla buliyóre Amerikar Washingtonor kuthor mazé gotá hailla hiyarin goijjé. Kuthor joj Moksila Upet hé hodé hítar muúntun híte cáuleca diyé dé thaimor mazé, thaim híbar mazé goijjé dé héçe hítattún kosúri nái en hoiyóre boyan goijjé. Ek ep loi uddá Donald Trump ore kuthor mazé tin motto foijjonto tuillé, 77 bosór foijjonto óiye dé. Amerikar president Donald Trump e 2020 búthor mazé hóñriyóre baade lattar mazé bol loiyóre pawaroré thikai rakíbolla kucíc goijjíl en hoiyóre kuthor mazé keis kúille. Héndilla keis kúliyóre hiyarin gorédde thaimor mazé Amerikar president Donald Trump ottún honó kosúri nái en hoiyóre híbaye hiyarin goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Samne thaimor mazé Amerikar mazé bút goríbo dé héçe Ripablikanor partir torfóttun Donald Trump ore aró motto presidentir nominécon dibo en hoiyóre Amerikar Democratic Partir torfóttun héndilla elan gorér. Cinar Miluzon State buli hoiyóre eleka asé dé híyanor mazé yiánti hoddin age becá-becí boiyar bái zoddonor zoriya becá-becí manúic ókkol ar garí gura ókkol nuksan óiyoré baade ehón aró motto zore adde boiyare nuksan gorít fare en hoiyóre Cinar mousumore mafede thanar torfóttun elan goijjé. Cinar mazé yiántin dui ek din age becá-becí zoddonor zoriya, boiyar bonor zoriya 20-30 zon foijjonto manúic moijjé ar lak lak manúic ókkol górbari sára refuji óiye, garí gura ókkoló becá-becí nuksan óiye. Héndilla óiye dé mamela híba aró motto zore boiyare óiyoré óibar hálot asé en hoiyóre Cinar mousumore mafede thanar torfóttun elan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.